¿Qué tal? Buenas noches, aquí a mis conocidos. Estoy haciendo un pequeño video solamente para mostrar el problemilla que me presentó mi camioneta. Es una Toyota 90 4x4. Me ha dado algunos problemillas últimamente con la inyección de los inyectores. Eh, en cuanto abría el switch de la llave, los inyectores empezaban a inyectar bastante combustible. Eso lo que ocasionó fue de que echara mucho humo negro, se me apagara mucho la camioneta constantemente y sobre todo el aceite. El aceite quedaba bastante subido de nivel y obviamente la viscosidad se perdía. Entonces, todos estos problemas empezaron de repente. Pensaba que era una mala calidad de la gasolina, ¿no? Anduve buscando por internet videos. Hay un señor ahí que se llama Jorge Ruano, es maestrazo ahí. Él me enseñó bastante y hasta me respondía a mis comentarios en YouTube. Y ahorita solamente voy a hacer un pequeño video para decirles dónde estaba el problema. Era la computadora el problema y posiblemente... Y con ese señor vi bastantes cosas que me ayudaron a diagnosticar de diferentes maneras. Pensé que era problema de regulador de combustible, etcétera, pero sí tengo también esos problemas. El regulador de combustible no sirve. Pues hasta me compré un aparato que es un vacuómetro, que es me costó como 400 pesos en Amazon. Entonces, ahí lo pueden conseguir, así le ponen. Es para supuestamente purgar los frenos. Entonces, luego les muestro completo el equipo. Entonces, me di a la tarea de investigar todo esto solamente para reparar la camioneta. Desafortunadamente, donde yo vivo no hay muchos mecánicos que se dedican a estas camionetas. Son muy complicadas, porque son viejas, dicen, pero son buenísimas. Desafortunadamente para mí tengo con esta camioneta cerca de 3 años y ha sido muy complicado para mí porque cuando no es una cosa es otra. Esta camioneta la agarré de proyecto y la verdad, para tener una camioneta de proyecto es muy complicado si no tienes el dinero suficiente. Me costó 65,000 pesos y ya le he metido cerca de 70,000 pesos. Entonces ya me estoy un poco enfadando, sobre todo las fallas sobre fallas, pero es muy fuerte, muy dura y la he traído trabajando y me funciona bien. Entonces ahorita les voy a mostrar la computadora, qué fue lo que le encontré y pues espero que les sirva a ustedes también para que puedan encontrar en algún futuro, si tienen esta falla, la encuentren y la reparen ustedes mismos, porque la verdad a mí fue un dolor de cabeza, pero ya quedó. Entonces ya quedó ahorita el problema principal, que era que en cuanto abrías la llave, los inyectores empezaban a inyectar, se escuchaba. Quité el múltiple de admisión, y podía escuchar claramente cómo todos los inyectores estaban abriendo y tirando toda la presión. Entonces, ese es un problema canijo, ¿no? Entonces, nadie quiere tener ese tipo de problemas. Y sobre todo cuando no hay mecánicos que te la reparen. Afortunadamente yo tengo un poquito de conocimientos de mecánica, de electricidad, entonces muy generales, pero me sirven bastante para hacer mis propias reparaciones en mi camioneta. Ya le reparé la transmisión completa, le hice el cambio de motor, le reparé diferenciales, toda la doble tracción se la hice a bloqueos manuales, candados manuales y muchos otros detalles. Entonces, mecánicamente, le cambié la bomba de gasolina, la base de la bomba de gasolina, eh, muchos detalles. Entonces, ahorita lo único que quiero mostrar es esta falla que para mí fue un dolor de cabeza, pero lo logramos. Entonces, gracias a todas esas personas que también estuve consultando y que me ayudaron. Busqué en internet diagramas, todo eso me sirvió. Hay que buscarle mucho. Entonces, lo único que quiero mostrarles ahorita es ese pequeño detalle, que eran unos capacitores que estaban dentro de la computadora, estaban reventados. De hecho, se veían hacia la parte de las pistas que habían hasta corroído. Pues traen de los capacitores, son electrolíticos, traen una especie de ácido para adentro y ese ácido fue el que se chorreó dentro de las pistas y obviamente pues dañó un poco las pistas. Afortunadamente lo encontré y ya quedó ahora sí. Y pues me voy a dejar de tanto hablar para poder mostrar lo que encontré. Aquí, bueno, no se ve mucho, pero así que voy a tener que cambiar. Para empezar voy a mostrarles eh, parte de lo que se hizo el cambio. Aquí está. Son dos capacitores
pequeñitos de 220 microfaradios por 10 volts. Son estos. A ver si alcanzan a ver. No, pero bueno, la descripción es 220 microfaradios a 10 volts. Y el segundo capacitor que estaba reventado era de 220 microfaradios a 22 volts. A ver, denme un segundo. No, una disculpa. Eran de 100 microfaradios, el más pequeño, a 10 volts, este negrito. Y el azulito, así lo encontré en color azul, era de 220 microfaradios a 10 volts. Entonces, estos son los que tuve que cambiar. Cambié 3 en total y eran los que estaban por dentro reventados. Entonces, estos eran, eh, pues básicamente los que me hicieron el daño. Me hicieron el daño aquí en la camioneta, pero pues ya quedó. Aparentemente todo va a quedar bien y ya no voy a batallar con esto.